السلام عليكم. لقائنا كيتجدد من مدينة الصويرة، غادي نبداو منها سفرنا الثقافي. البداية بزوم على موسيقى الشارع اللي معروفة بها موغادور، ولكن كذلك مواضيع أخرى نقترح لكم تعرفوا عليها في العناوين. بداية سنتجول في أزقة الصغيرة لاستمتاع بإيقاعات من أداء فرق موسيقية اختارت تقاسم مواهبها الفنية مع المارة. سنلتقي إذن بأعضاء SOS وإرمانوس، مجموعتان موسيقيتان تشاركان في موغادور ستريت ميوزيك. الوجهة بعد ذلك الرباط، حيث يتقاسم معنا الفنان الفكاهي جليل تيجاني لحظة مهمة في مساره، صعوده لخشبة المسرح الوطني محمد الخامس في مسقط رأسه، حيث قدم لجمهور العاصمة عرضه جو دو سوسيتي، سلسلة بورتريهات هزلية لشخصيات استلهمها من حياته اليومية ومن صلب المجتمع المغربي. الكوميديا في خدمة قضايا اجتماعية، من هذا المنطلق أبدعت فرقة ديزنف تياتر مسرحية تتطرق لموضوع البطالة والبحث عن وظيفة. العمل يحمل عنوان خدموني، وهو خلاصة شهادات لشباب دخلوا مغامرة البحث عن عمل، حضرنا للتدريب وللعرض في الدار البيضاء. نفتح بعد ذلك صفحة الأدب رفقة فاطمة الحالة، التي تعتبر من ألمع الأسماء في عالم الطبخ المغربي، حيث تلقى مؤلفاتها نجاحا كبيرا. هذه المرة نستضيف فاطمة الحالة الروائية لتحدثنا عن روايتها الأولى Le discours amoureux des épices. جديد المؤلفات كذلك دراسة عنوانها بديع الجمال الإنساني من توقيع الباحث إدريس كثير، كتاب يتحدث عن مقومات الجمال في الإبداع الفني ودور الإنسان في قلب هذه المعادلة. التقينا به على هامش تقديم مؤلفه في العاصمة الاقتصادية. نختتم العدد بالضحك رفقة فكاهي أفخيك دوغيغ، مهرجان يعود في دورته الثانية أمام الجمهور المغربي وكذا في السنغال ومالي وكوت ديفوار. حضرنا للعرض في الرباط والتقينا ببعض المشاركين وبمنظمه الفكاهي المغربي الإيفواري ولاس. في الوقت اللي موسيقى الشارع مازال ما تقبلات في مجموعة من المدن المغربية، ومازال المجموعات الغنائية اللي اختارت هذه المغامرة الفنية كتواجه صعوبات، ففي مدينة الصويرة الفرق الموسيقية كتشكل جزء لا يتجزأ من المشهد اليومي ديال المدينة، وهي مألوفة عند السكان والزوار. موغادور ستريت ميوزيك هي مبادرة من المجلس الإقليمي للسياحة لتنظيم وتحفيز هاد الفرق. نقترح لكم نمشيو نحضروا الجوج ديال العروض ديال جوج ديال فرق إرمانوس و SOS، وغادي تكون الجيد أو الدليل ديالنا هبة سعود من المجلس الإقليمي للسياحة. السلام عليكم هبة. السلام، لاباس عليك؟ بخير كلشي مزيان؟ انا خير الحمد لله. الله يبارك فيك. اذا المجلس الاقليمي للسياحه خدا هذه البادره هذه، وهي موغادور ستريت ميوزيك. شنو هو الهدف ديال هذه البادره هذه اللي هي في الدوره الاولى ديالها؟ اول حاجه كنشكرك على الاستضافه، كنبغي نرحبك في المدينه ديال الصويره. دونك بغيت نعرف شويه بالمجلس الاقليمي للسياحه، وهو مؤسسه كتضم المهنيين ديال المهنيين اللي كيشتغلوا بمجال السياحه في مدينه الصويره. من بين الاهداف، من بين المهمات الرئيسيه ديال هذا المجلس هذا، هو بروموفوار لا ديستيناسيون ولا الترويج السياحي للمدينه. كنشتغلوا على عده مجالات، ومن بين المجالات اللي كنشتغلوا عليها هذه السنه هذه هو اجندا انويال ديال ليفينمونسيال في المدينه. واول خطوه بدينا بها واول ايفنمون بدينا به هو الموغادور ستريت ميوزيك. دونك انطلقنا من اصحاب الشان اللي هما الشباب ديال المدينه، اللي هما كيتكونوا من عده فروق، كل فرقه والستيل ميوزيكال ديالها. دونك ارتئينا انه ناخذوا هاد الفرق هادو ناخذوا بيديهم باعتبار انهم شباب، وحاليا الشباب هو الاساس، هو الطموح ديال اللبنه ديال اي تكوين. دونك خدينا بايديهم وفوالا، كانت الانطلاقه ديال موغادور ستريت ميوزيك. هبا، هما جروبات ديجا موجودين، ديجا كيشتغلوا في الصويره، ولكن انتما فقط
يعني كتاثروهم وكتساعدوهم. اكزاكتومون، دونك هما اصلا ديجا كانوا كيشتغلوا كيمارسوا الهوايه ديالهم في الصويره، ولكن اللي كان كينقصهم هو التاطير، كان كينقصهم برمجه المواعيد، اولا حيت مثلا باغ اكزومبل ملي كيجيو الناس كيشوفوهم في بلاصه لو لوندومان ما كيعرفوهمش فين غادي يكونوا بالضبط. حنا جينا واثرنا وعطينا تنظيم اكثر للمساله كامله، وخلينا الناس يتعرفوا عليهم، لان من قبل ما كانوش كانوا كيشوفوا لو سبيكتاكل لايف، ولكن بعد ملي كيقلبوا مثلا في لي ريزو سوسيو او لا يوتيوب او لا في لي سيت ويب ما كيلقاوهمش. دونك فوالا حنا عطيناهم منصه فين يبانوا سوغ لي باج فيسبوك سوغ لي سيت ويب، كومسا الناس كيتعرفوهم اكثر، وبوركوا با غدا اولا بعدو نشوفوا نجوم نطلقوا من الساحات هنا ديال الصويره. باه نمشيو نحضروا لبعض العروض؟ اكيد، مرحبا، تفضلي معنا. السلام عليكم جروب إرمانوس، قدموا لنا نفسكم. السلام عليكم. السلام، معكم جروب إرمانوس اللي مكون ثلاثة ديال العناصر، حمزة، زكريا وبادر. شحال هادو نتوما يعني كتلعبوا هنا في الصويرة؟ تقريبا هادي سي موا تقريبا، دابا ست شهور حنا كنلعبوا هنا تقريبا. هكاك نتوما ولاد الصويرة ولا من دول أخرى؟ لا، حنا ماشي ولاد الصويرة، عندك الاخ حمزه وبدر عندنا من كازا، انا من وجده، من مدينه وجده. اذا كيفاش جاتكم هذه المبادره ديال موغادور ستريت ميوزك؟ الحمد لله، هذه احسن مبادره شفناها ملي بدينا كنلعبوا ستريت ارت في الزنقه، المبادره من المجلس الاقليمي للسياحه اللي عطاونا يعني هذا الدعم وهذه الفرصه هذه باش اننا نقدروا نبينوا الموهبه ديالنا في الشارع، والحمد لله دابا الامور غاديه مزيان. خليكم تكملوا سبيكتاكل ان شاء الله. شكرا لكم بزاف. عشاق طفله اندلسيه يا صغير الشاب خموريه، انا عشاق طفله اندلسيه يا صغير الشاب خموريه، اجيني انا ينالي وحرام عليك يا زمان.
إذن هبة، شنو هي الألوان الموسيقية اللي حاضرة في موغادور ستريت ميوزيك؟ الوغ كاين تنوع بشكل كبير، وكل جروب حد ذاته كيدير بزاف، كيخدم بزاف ديال الانماط الموسيقيه. مثلا ايرمانوس عندنا كيخدموا لوريونتال، كيخدموا الفيوجن الاندلسي والراي، كيخدموا بعض المرات شويه ديال الخليجي. عندنا جروب اس او اس في الاتجاه ديال اوكسيدونتال، روك بوب، كانتري ميوزيك، شويه ديال بلوز، شويه ديال جاز. عندنا والدين سبيسيالمون فيوجن، دونك فيوجن انتر لو ريغي والبوب او لا ريغي وغناوه. جميل. اذا كنلاحظوا بان فن الشارع في المغرب مازال ما تعطاليش حقه، مازال سواء الناس او المسؤولين كيعتبروه واحد الحاجه غريبه داخله، باقي ما تعودناش عليه. وشفنا داك الشيء مثلا اللي وقع في مدن اخرى. انتوما واش باغين تفرضوا هذا فن الشارع كفن قائم بذاته، خصو تعطالي حقه؟ هنا في مدينة الصويرة عندنا واحد النظرة مغايرة على المدن الآخرين اللي كاينين. بالعكس، حنا في مدينة الصويرة كنعطيو الأولوية لموسيقى الشارع، لأن كاينين بزاف ديال السياح كيجيو باش يتفرجوا على هاد الأنماط. مدينة الصويرة ملي كنقولوا مدينة الصويرة عالميا معروفة بقناوة، دونك الناس كيجيو كيتفرجوا في قناوة اللي كاينين في الشارع. حنا حاولنا نوعوا، نخلقوا شوية ديال التنوع، ما يكونش دائما غير قناوة اللي كيجيو الناس يشوفوها، ولكن بغينا يجيو الناس يسمعوا الشباب ديالنا اللي كيغنيو بزاف د الأنماط الموسيقى. موسيقى الشارع دائما كتبقى مهمة بزاف، لأنها كانت منذ القدم كانت مع حضارات كثيرة بزاف. دونك ما يمكنناش حنا اليوم اللي كنمجدوا الحضارة وكنمجدوا دائما الجذور ديالنا، ما يمكنناش نجيو اليوم نقولوا لا موسيقى الشارع ما تكونش. بالعكس، موسيقى الشارع هي الانطلاقة ديال كاع لي فيستيفال العالمي اللي كاينين دابا. دونك بالنسبة لينا حنا من الأولويات نحافظوا على موسيقى الشارع. جميل. نكملوا لا فيزيت جديده ديالنا هاد المره مع اس او اس جروب. اس او اس تفضلي معنا. السلام عليكم. صافا بخير. سعد ياك ثم الجروب اس او اس. كلمنا على هذا الجروب هذا، كيفاش تلاقيتو وكيفاش بديتو؟ تلاقينا في الزنقه كما كنشوفوا ديما، كما كنلعبوا هنا في الزنقه. جمعنا كل واحد و الانستريمون ديالو كيفاش كيلعب.
فهمنا جينا هنا للصويره حيت هنا المتنفس الوحيد اللي عندنا باش نلعبوا في الزنقه. نبينوا الناس الموسيقى اللي عندنا، الناس يتفرجوا فينا، تبادلوا الوقت زوين. علاش قلتي بان الصوره هي المتنفس الوحيد؟ واش يعني ستريت ميوزك في المدن الاخرين شويه صعيب؟ صعيبه شويه. علاش؟ بعض المرات تيكون المانع كاع على ودي التجمعات، المهم بنادم تيتجمع تسمى التجمع الغير مرخص شي حاجه بحال هكا، ما كتكونش عندنا الفرصه عاوتاني باش نتبادلوا مع الناس. في مدن اخرى ما كاينش ثقافه ديال الموسيقى في الزنقه، هنا في الصويره ديجا كانت من القدم يعني الناس متقبليننا، فهمتي؟ ما تنبانوش غرباء على المجتمع. شنو هو الستيل دو ميوزيك ديالكم؟ كنديروا فيزيون، الدراري كيقصروا شي حاجه غربيه ديالهم، المهم داكشي متنوع على حساب الجمهور اللي بغى الجمهور. كيفاش كتشوف هذه المبادره ديال هاد موغادور ستريت ميوزيك؟ باش نقول لك المبادره هذه غتعطينا بحال بشكل مقنن، فهمتي؟ غادي نقصروا بشكل مقنن، غتولي عندك دي فيستيفال، تولي فهمتي، تولي ستريت ميوزيك بحال اللي غادي يدخل حتى هو. واش خصو يكونوا مبادرات اخرين اللي ما كرهناش اكثر، ولكن حنا نكتفيو بهذه اللي عندنا هذه الساعه، المهم جاتنا لوبورتينيتي علاش لا. انتم كيفاش كتشوفوا يعني الكارير ديالكم من بعد موسيقيا؟ تبغيو ديروا كارير؟ ما نكذبش عليك، هذا الشيء ما كرهناش يكون، ولكن لحد الساعه نهار بنهارو، حيت شويه الموسيقى طريقها بعيده شويه، وخص خص بزاف، خص العوين بزاف باش توصل. خليك تلقى مع جمهوركم. نحفظك. شكرا. Nothing on his hand, nothing but a rolling stone. He told me about when his house burned down, lost everything he owned. He lay asleep for 6 all week, they were gonna ask his mother to choose. When you woke up with nothing he said, I'll tell you something, but I'm nothing, you got nothing to lose. Now I got a hole in my pocket, hole in my shirt, all our trouble is sad. And the doors are locked. Why you gotta worry me for? Now I left a hole in my heart, hole in a promise, all on the side of my back. My diary's gone, no life carries on, but I'm missing like a hole in my head. موسيقى الفكاهة مع الفنان جليل تيجاني. العرض ديالو جو دو سوسيتي هو تركيبة من مجموعة من الشخصيات استلهمها من حياته اليومية، كيتطرق من خلالها لبعض الظواهر الاجتماعية. بعد مجموعة من العروض الناجحة، قدم جليل تيجاني جو دو سوسيتي على خشبة المسرح الوطني محمد الخامس في الرباط. بالنسبة لي حلم كيتحقق أخيرا، حضرنا للعرض ورفقناه. Ben ouais, ça fait plaisir d'être là, quoi. C'est un kiff. Justement, Jalil, quel effet ça te fait de voir l'affiche de ton one-man show sur la façade du Théâtre National Mohamed V? Ouais, je suis très content, bien sûr. En écrivant ce spectacle, j'avais rêvé de jouer ici. Parce que c'est chez moi, c'est ma ville, c'est un théâtre qui est mythique. Et le fait d'avoir son affiche en grand comme ça, c'est l'aboutissement d'un gros travail d'écriture et de tous les efforts de mon équipe, donc je suis très très content. Mmh. Et je vais savourer chaque seconde ce soir. Magnifique. Justement, tu as posté une photo sur Instagram, et dans le commentaire, tu as évoqué un souvenir avec ta prof de théâtre, c'est ça ? C'est vrai, c'est vrai. J'ai ma prof de théâtre, j'étais à l'école du jeu,
Concept avec Delphine Hélier. Et j'avais joué une scène, elle m'avait dit, ok, elle avait trouvé très certainement que la scène n'était pas très bien jouée. Donc elle m'avait dit, tu vas la refaire, mais en imaginant que tu joues cette fois dans un théâtre dans lequel tu rêves de jouer. Et sans réfléchir instinctivement, j'ai pensé à ce théâtre. Et vraiment, c'est... Je ne sais pas pourquoi j'ai pensé directement à... Peut-être parce qu'il y a beaucoup d'affect, parce que c'est ma ville, parce que j'ai grandi ici, parce que jouer devant ses amis, devant sa famille, c'est toujours très particulier. Donc pour moi, aujourd'hui, il y a un côté rêve, quoi. Magnifique. Si on trouve la scène, yallah. Bon. Magnifique ce théâtre. Magnifique. Tu as vu ça? C'est une grande salle là. Ouais. C'est que tu as amour l'inna, cette crasse, c'est une crasse. Tu as que ça fait amour d'abord. Ah oui, moi j'ai l'impression qu'on a trop. Bravo, Mandy. Non, alhamdoulilah, ça c'est déjà rempli. Alhamdoulilah. Ouais. Très belle salle. Ouais. La hauteur sur plafond est énorme. Magnifique, magnifique. Il y a de grands artistes quand même qui se sont produits sur cette scène. Aznavour. La Yaoudi. Comme Kaltoum aussi. C'est vrai. Je ne savais même pas, tu vois. Magnifique. Ouais, ouais, c'est une salle mythique. Tlaou la scène. On y va. Regarde, quand tu es là, que tu vois le... Ah, magnifique. Oui, c'est magnifique. Hein. C'est impressionnant. Ah ouais. Ah, ouais. Wow. C'est là où je me sens le mieux, tu vois. C'est ici. Quel est ton sentiment, Jalil? Eh bien, c'est magnifique. Moi, c'est là, je me sens très très bien sur scène. C'est, avant, je suis stressé, mais une fois que je suis dessus, c'est l'un des endroits où je me sens le mieux au monde. Donc, je suis très très content. En plus, la salle est magnifique. Ouais. Tu as invité ta prof de théâtre? Non. Elle habite à Paris, mais vu que je joue à Paris, je vais l'inviter. Ah, bah, magnifique. Justement, Anhadro, elle a les rendez-vous, les prochaines dates, Menbed. Jeu de société, Jalil. Donc, dans le titre de ton spectacle, il y a le mot société. Ouais. Où est-ce que tu puises ton inspiration? Est-ce que tu t'inspires des personnages que tu croises dans ta vie quotidienne? Quelle est ta source d'inspiration? Ma source d'inspiration, c'est toutes les personnes que je peux croiser au quotidien, que ce soit dans mon petit cercle fermé ou dans un cercle un peu plus élargi, c'est-à-dire la société marocaine, de ce que j'en connais pour l'instant. J'ai pas fini de m'intéresser à cette société. J'ai envie de plus en plus de sortir de ma zone de confort, d'aller dans des endroits qui, de prime abord, ne sont pas forcément accessibles. Donc oui, j'ai envie, par exemple, en ce moment, j'ai envie de m'intéresser un peu plus au milieu rural. Donc je prévois d'aller faire un petite balade. L'aspect régional aussi, m'intéresser à des régions en particulier, sortir un peu de Rabat et Casa. Mais voilà, pour ce spectacle, voilà, je me suis intéressé à tout ce que j'ai pu rencontrer, à tout ce que j'ai pu croiser ces trois dernières années. Ouais. Et maintenant, c'est parti pour une heure de silence. Oui, allô, centre énergétique chez Shiva, j'y vais, bonjour. Oui, alors il nous reste un stage sur l'expression des émotions par les doigts. Voilà, alors c'est un stage qui dure 5 semaines. On va vraiment faire une semaine par doigt. Voilà. Et on fera un point au niveau du majeur. Ton spectacle est une brochette de divers personnages. Quels sont ces personnages qui peuplent le jeu de société?
Il y a différentes franges de la société qui sont représentées à travers les classes aussi. Donc, parce que bon, au Maroc, il y a un véritable clivage social. Donc ça me paraissait vraiment très, très intéressant de, d'avoir, même dans l'ordre d'enchaînement des personnages, que ça apparaisse en fait, qu'on passe à des personnages qui sont issus de classes beaucoup plus aisées, qu'ensuite on arrive à des sociétés, à des franges beaucoup plus populaires. Moi, j'ai un personnage de chauffeur de taxi. J'aborde aussi la, la question de la religion aussi, la question des mœurs. J'aborde voilà, la question du clivage social. Voilà. Tout ça avec des personnages à chaque fois. La question du matérialisme aussi au Maroc, la question du rapport à l'argent. Voilà, c'est des questions qui m'intéressent. Et à chaque fois, c'est incarné par, par mes amis. Et quel est le personnage le plus compliqué, le plus difficile à interpréter? Ça, c'est une très très bonne question. C'est une très très bonne question. À écrire ou à interpréter? Les deux. Les deux. Je pense que les personnages féminins m'ont demandé pas mal de travail, puisque je, comme tu peux le voir, je ne suis pas une femme. Et du coup, ça m'a demandé vraiment de m'intéresser aux petits détails, aux petites choses du monde auxquelles nous, les hommes, on n'a pas forcément accès. J'ai vraiment eu l'impression d'être comme une petite souris qui regardait par... Il y a un côté un peu voyeur, hein, par le trou d'une serrure, pour essayer cette espèce de curiosité, quoi. Espèce de curiosité, quel est ce monde que je ne connais pas. Les Marocains qu'on a fait en Roman Kate y a bzaf, ils aiment beaucoup les blagues, mais est-ce que c'est difficile de faire rire le public marocain? Je pense que les Marocains sont clients de rire, ils adorent rire d'une manière générale, donc je vais pas dire que les Marocains sont difficiles. Il y a ce cliché, on dit le Marba ça bich dak o mara. Parce que c'est vrai qu'il y a une vraie culture du rire au Maroc. Les gens rient beaucoup. On a tous des gens dans notre famille qui sont très très drôles. Hier, je vous disais le Ksala, le chauffeur de taxi est très très drôle. Il y a une vraie culture du rire. Mais les Marocains sont clients de plus de rire que de tragédie, j'ai l'impression. Donc non, je... Par contre, je pense qu'il faut respecter leur intelligence et leur offrir un rire de qualité. Ce qui revient, c'est que les gens braouent « Dak, chouya !» quand on entend les gens là, donc oui, les gens veulent rire mais avec une belle qualité de rire, quoi, tout simplement. Mais ils sont clients. Les Marocains adorent rire, je pense. Que c'est dans notre ADN, quoi. Sans tabou Sans tabou, je pense que les gens, il y a beaucoup moins de tabou qu'on l'imagine, hein, sur scène. Moi, plein de fois, j'ai dit des choses sur scène en me disant, même au niveau de mon équipe, on me disait « Non mec, tu peux pas dire ça, tu peux pas dire ça ». Et en fait, ça passe, hein, ça passe, il faut juste bien l'amener. Et en fait, au Maroc, non, on peut parler d'énormément de choses sur scène. Hein. Beaucoup, beaucoup, beaucoup de choses. On peut aborder tous les sujets, je pense, à partir du moment où c'est fait avec bienveillance et qu'il n'y a pas une volonté d'être agressif derrière. De toute façon, le rire, pour moi, c'est... C'est une forme de délicatesse. Mais parfois, la société a besoin d'être provoquée pour se réveiller. Le débat, c'est bon. C'est bon, le débat. Et que ce soit sur scène ou dans la rue, quand il y a des gens qui posent des questions, quand il y a des débats de société qui sont posés, parfois les gens se crispent, parfois les gens s'énervent, mais au final, c'est toujours bon pour le Maroc dans lequel on vit, parce que ça réveille les forces vives de ce pays. Tout simplement, les associations se réveillent, machin. Et puis on débat. Et puis c'est ça une société qui dort, c'est pas intéressant. Alors tu sais, bon, j'ai participé à une cérémonie chamanique. Donc tu sais, selon le rituel, bon, j'ai moi aussi bu le gazpacho sacré. Et j'ai eu une vision. J'ai vu un serpent géant. Et un deuxième. Alors je les ai regardés, je leur ai dit « Ossa, ossa, ossa !» Ce qui veut dire en serpent « Je suis ton ami !» Et ils m'ont regardé et ils m'ont dit « Tu seras ambassadrice de l'éveil pour toute la région MENA, Maghreb, Moyen-Orient, j'ai été choisie. » Tu as tourné un trailer complètement fou de ton spectacle. Parle-nous un petit peu de cette vidéo. Alors, la vidéo, elle a été réalisée par mes amis de Pixel Factory, qui sont deux petits génies, qui sont des très bons amis avec moi, avec qui je travaille. Alors moi, j'ai un peu amené le scénario, il y avait déjà les personnages, et eux ont fait le montage, un montage complètement décalé. Et la vidéo marche bien,
la vidéo marche bien et c'était vraiment... L'idée c'était de montrer de manière un peu décalée comment est-ce que j'avais trouvé ces personnages. Donc bien sûr je ne les ai pas trouvés comme ça, il n'y avait pas de boîte magique qui était posée au théâtre. Mais voilà, oui, c'était une manière de rire. Hein. Parce que là, il y a les techniciens du techniciens qui travaillent. Voilà. Mais justement, c'est... Ça va, Drari? Becher? قولي واحد السؤال شو ما تحسش براسك مأتاكي ولا مكريتيك لا اللهجة ديالك لا عندك واحد اللهجة دابا بشوية ما تستريس جابش تولا ميسيون ياك اي انا كنقلعكم من البعيد انايا وانت كنت عايش على برا شتي كيعرفتها طلعتي درتي السنطة دير ما كايناش قاعد فين كنتي باري ويليش على دوزنا ما دوك راه عربي هادوك ويلي انا كنت فيها في 86 انا كنت عايش ساري ميلي شفرز انا كنت كنعيط لها سيدي رامي بومعيزات انا او بورت سانكلو باب سيدي مسمار ويليش على دوزنا صاحبي Après plusieurs scènes marocaines, là c'est la première au théâtre Mohamed V. Ouais. Quelles sont tes prochaines dates ? On joue à Paris à l'Alhambra le 20 février. On joue à Bruxelles le lendemain, le 21 février au Beaux-Arts. Mm-hmm. Le 24 février à Lyon, au théâtre Lulu sur la colline. Et le 26 à Genève. Et ensuite en avril, on part à Montréal au Canada. Mm-hmm. Et à New York. Voilà. Jeu de société qui s'internationalise. Jeu de société qui s'internationalise. Ouais, c'est magnifique. C'est magnifique. Je suis très content, mais je voudrais dire un truc parce que pour moi c'est très important. Mm-hmm. C'est normal, les artistes rêvent toujours d'ailleurs. Il y a toujours un rêve, on rêve d'ailleurs et tout. Mais moi, en fait, j'ai écrit ce spectacle pour le Maroc, pour les Marocains. Et moi, mon rêve, en fait, il est sur place. Voilà. On n'est pas toujours obligé de rêver d'une carrière à l'international. On peut, c'est possible et c'est très, très bien aussi de se dire qu'on a des rêves, mais pour le Maroc, en fait. Et qu'on peut écrire sur le Maroc et sur les Marocains. Parce que c'est une société qui est extraordinaire, qui est très riche, qui a ses propres singularités, qui a ses propres richesses, qui a ses propres névroses aussi. Mmh. Les névroses marocaines ne sont pas les névroses françaises. Donc, moi, je pars de ce principe-là. Je me dis que, voilà, je me dis qu'un Français, quand il écrit un spectacle, il ne se demande pas comment est-ce qu'il va toucher le public marocain. Donc, moi aussi, en écrivant ce spectacle, je ne me suis pas demandé comment est-ce que j'allais toucher un public français, mais plutôt comment j'allais toucher un public marocain. C'était une démarche anthropologique pour moi, en fait. Bravo, reste comme ça, continue de rêver, de nous faire rêver et de nous faire rire. Eh bien, merci. Merci, Khoyan. Merci, merci. خدموني وما في مارشي مسرحية كتطرق الموضوع البطالة والصعوبات اللي كيواجهوها الشباب في البحث ديالهم على وظيفة العمل مستمد من شهادات ديال الشباب تم الاستماع لهم من طرف مؤسسة التربية من أجل التشغيل بشراكة مع فرقة 19 تياتر النتيجة عمل مسرحي كيتطرق الموضوع حساس بالكثير من الفكاهة تحت ولاد بصح لو ديبلاسمون اللي غديرو تما هكا من بعد ها لا غادي ندورو سامي خلي هكا سباغو اجي سامي مهدي ايش تبي ديري بي ماشين اوكي هاك ديال الكروسه خمسة عشر شان دوك تجي تجي من فين اجي سامي ندخل شويه لا سي بور سا كو خصنا نرجعو هاد خصنا نرجع حيت هذا البيرو هذا ما تيكونش هنا كاع تيكون واخا رجعي لعبي تما ناقصة شي فاس احمد غنلعبو هكا دابا ولا راه بالك زايد هادي دابا واش هادي باش غنلعبو ولا زايد وحدة هاديك زايد غتلعب بحال هكا غتلعب بحال هكا ما غطيحش لا هاد لافاس هادي تخليها صافي خليها صافي مزيان يلا سير سامي شكون يدوي على الحب الى الحياه انا كنموت على الحب اي ام ان لوف ويذ لوف مي بياتشي لاموري ايش اللي بيدير لي مع الزين اللي عطاني سيدي ربي صافي واخا فهمنا في بوسني في عيني بوسه في العين تفارق
كن فيهم ترجع إليا والقلبي حلمون يتحقق سمير ليش تبوس ديال اسكي الرغارد او با اه لا انا درتيش دابا ديال داك تو ريغارد ها عاد سميتو يبوسني في عيني ديال البوسة في العيد تفرق يمكن فيهم ترجع إليا والقلبي حلمو يتحقق خلي الوداع من غير قبل علشان يكون عندي أمل وبلاش تبوسني في عيني شعيب بيان اه خرجت سي سورا سميه دونك هنايا تقل انت غير قلت لك بشوي ما خليتها يمشي هو انت اوكيب توا هنايا فهمتي خليه يمشي لا غير توقعي حتى من شي شويه عاد بشويه باش ما نشوفكمش خارجين نتقاو حدا عاد خرج سير الاخر سير فازي اي دون تا ريبليكا سميه الورده كيغني حسن عبد الوهاب ياك سوسن الكتالوج ديال طلان بيان بداو ياك دونك مشاو خدم معاك خدم معاك خلينا هنايا طلان في خلينا نخدم معاك نخدم معاك عزين على كاع داكشي اللي ناقصك وديك الساعه سويم ان ذا سي And the fly in the ski. أنا كنا راه عارف راسي راه هنا راه والو راه كي غادي نحشم فو عزين فو فو باسكو اونو غادي نوجدك عاد باش غادي نبلاصيك دوبلو عمرك ما تحقر راسك بونتو غادي نشتريك تقاشرك حلين طالعين عزين راك عندي ان كونفري على برا كانوا خدامين مع شي وحدين كانوا حاقرين راسهم خدم معاهم عرفتي فين وصلوا دابا؟ قلنا نحيوها ماشي كلها سي فرنسوا هولندا لعبات كلها سي حيدوها كامله اوكي سير نيش انا دونك هذه اوكي بلو بونتو اشريك تقاسرك حنين طالعين قال لي وخاك راه غادي نحشمك زين زين نوض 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 زين اجي هنايا واش كتعرف بانك انت راه من الواعرين ديال هاد الشباب ديال هاد المجتمع ها دابا الا خدينا الشباب اللي قدك عزيز شنو غنلقاو فيه؟ غنلقاو فيه 50% بنات و 50% دراري 50% ديال البنات عزيزين 20% فيهم تزوجوا وجلسوا في الدار 10% كيقلبوا على الراجل ماشي على الخدمه 10% كيقلبوا على الخدمه باش يلقاو فيها الراجل و 10% فيهم رجال 50% ديال الدراري عزيزين 6% النهار كامل جالسين قدام فيسبوك يقلبوا على قوريه 2% معاقين 2% دافعين خوتهم المعاقين 10% 20% ما داروا والو في قرايتهم 10% عمرهم ما شافوا المدرسه و 10% هربوا ملي شافوا المدرسه يعني شنو عزدين يعني شنو يعني كملنا 100% عزدين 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 يعني توي ان شامبيون سمعتي غادي ناخذ داك البركه اللي خلى الوالد فاش تسال انا غادي نمشي غادي نمشي نبيع الشكل والو نبيع السيريا ونموتو نموتو ونخلطو على الوالد ها واش كتبكي انت دابا ليش كتبكي انت ها واش انا خاطري واش انا خاطري شنو تبي واش انا كرات شنو تبي لك انا صغري خاصني نوكل جوج كسمو شايف خاصني وليت كتجيب شو بغيتي لي دير شو بغيتي لي دير قول لي س-
صافي عرفت شنو غادي ندير، عرفت شنو غادي ندير، ما كنتش غادي نديرها، ما غادي نديرها. الوالدة الوالدة اجا الوالدة، سمعيني يا امي، سمعيني وامي البيبان كلهم تسدوا في وجهي، سمحيلي الوالدة وانا كيبان ليا كلشي كحل. الوالدة ما كنتش باغي نوصل لهاد الشيء وهادي اليوم غنديرها، اليوم غنديرها، غندير الفيديو في يوتيوب وغنفرقع معاها. المسرحية كتحكي على القصة ديال واحد الشاب اللي كيقلب على خدمة، وكنعيشوا معاه واحد النهار دونك من الصباح حتى الليل، القصة فيها ساعة ونص كتوقع في نفس النهار، وحاولنا من خلال ديال هاد القصة هاد النهار هذا نهضروا على كاع الحوايج اللي كيقيسوا الشباب اللي كيقلبوا على خدمة، دونك هذاك لي تيمونيا الشهادات اللي مشينا قلبنا عليهم مع شباب كيقلبوا على خدمة، حاولنا باش نشوفوا كيفاش ندخلوهم في هذه القصة، باش الناس اللي غادي يجيو يتفرجوا ما يحسوش بأن كيجيو كيتفرجوا ولا يسمعوا الناس شنو كيعاودوا المشاكل ديالهم، حيت هذا ماشي هو الهدف الوحيد ديال هذه المسرحية، الهدف هو نهضروا على هذا الموضوع، ولكن الهدف ديالنا هو أن الناس فاش يجيو لهذ القاعة يدوزوا واحد ساعة ونص اللي هي مزيانة، اللي غادي نهضروا لهم على حوايج أخرين، نحاولوا نضحكوهم، فوالا دونك هي مسرحية للجميع. ماشي غير الشباب، ماشي غير المقاولات، واخا هما اللي غادي يكونوا كونسيرني لو بلوس بهذا لا تيماتيك، مي تو الموند بو فينير اي اسيستي ا سيت بيس اي باسي ان بون مومون. Il est vrai que nous avons une ouverture pour un poste de global super hero manager inventor creator, mais c'est pour un profil de mathématicien bac plus 6 plus 8. 13. Non, 14. Ah ouais! Nsit l'hsifad! On va s'éclater aujourd'hui. Alors, je suis sûre qu'on peut vous trouver quelque chose finalement avec votre petite licence. Attendez, laissez-moi voir. Oh mon dieu! Anglais maternel? Oh my god, this is just amazing! So, where have you lived? Have you been to America? No, of course not. England? Oh my god! Australia! Oh wow! I love kangaroos and koalas! This is just amazing! So where have you been? I've been obese. Are you good at all in English? I'm not good at all, but I don't know what to do. Alors pourquoi vous avez écrit ici anglais maternel? لا نيفو ماترنيل بحال نيفو بار. كنلعب في مسرحيه خدموني وما في مارشي لو رول ديال الام، ام ديال عز الدين شاب ديال 22 سنه عاد تخرج من لافاك، عنده ليسونس كيقلب على خدمه، كان كيقلب عليها هادي واحد العام، وكتبان بان الام مقلقه معذبه مع ولدها، كتشوف بان داك لي زيفور اللي دارت معاه طول السنين ما جاوش واحد الثمار، ما كيبانوش، مالغري انها هي استاذه ديال اللغه العربيه وحبسات من الخدمه. اي دونك كنشوفوا داك السيده اللي غير اللي ديسو tout au long de la pièce. Où je suis une femme aussi, une maman veuve, donc l'ab l'usra kan toufa di wahed 4 snin, ou عندي واحد البنت aussi li hiya عندها مشكل اعاقه، ولكن هي اللي خدامه علينا، كتخدم من دارها، دونك وكيبان لنا الفرق ما بين ولد مفشش وما خدامش والبنت اللي عندها مشاكل اي بورتون هي اللي خدامه علينا. اكوتي هاد الام عندها واحد يلاه كانت تربي واحد العلاقه عاطفيه مع واحد السيد، وهادشي كله باش نبينوا اوسي ان المراه الارمله اللي واخا كبيره في السن تقدر يكون عندها مازال رغبه في احاسيس ورغبه في انها تعود حياتها من جديد الشخصيه. ماما كعيات سانا دنيا. اش كيقول هذا؟ ماماك كتبغي شوعي. انا تنبغي ماماك. لا لا بصوت الوالدين. علاش دنيا يلاه قبيله قلتي لي كتشوف فيها باباك؟ علاش؟ دابا عارف انت. ماما اش هاد الروينه؟ واي يا دنيا روينه واي؟
واش هاد ماماك هذيك كتبان لك غير ماماك؟ ها؟ ما كتبانش حتى هي امراه عندها الحق تخرج تعيش تنفس تحبنو؟ ماماك عندها اون سنسيبيليتي اللي ما عمرني ما شفتها شي مره. ماماك عندها دي فيلينغ اونفير موا وانا عندي دي فيلينغ اونفير ماماك. سي كوا دنيا؟ انا غادي نقولها لحدك. شعيب هذا ما كاينش في خصي حياتي. جو تيم. نعم يا دنيا. نوضي جري اجي تشوفي. شوفي يا بنتي راه من اللي ما تباك الله يفتح له بيبان الجنه ويبقى فيها بقى فيها ابدا. من اللي ما تباك عمر ماشي واحد ما فهمني ولا تسند ليا ولا حس بيا بحال شعيب. كاين ما كاينش هذه المسرحيه الثانيه ديال الفرقه ديال 19 تياتر. المسرحيه الاولى كنا كنهضروا فيها على مشاكل اجتماعيه اخرى اللي هي مشاكل التربيه في الاسره المغربيه، فاش كيكون واحد الاب اللي هو متسلط اللي هو ما كيفتحش باب الحوار مع الاطفال ديالو، كنشوفوا بان كيكون عندها واحد ان امباكت خايب على هاد الاطفال، على هاد الاسره، وهاد الاسره اللي كتاسس النواه ديال المجتمع. دونك هاد المشاكل كنلقاوهم في المجتمع ديالنا كاملين. دونك فهاديك المسرحيه الاولى طرقنا لهم بنفس الطريقه، بطريقه كوميديا، الناس كيجيو كيضحكوا كيشوفوا راسهم في داك الشخصيات. ودونك كنحاولوا فريمون نسجو بين هاد الجوج، ما كنبغيوش نمشيو غير لي ميساج غير باش ننتقدوا غير باش ندوزوا فوالا هاد الهدف هذا الاجتماعي، وعاوتاني ماشي غير باش نضحكوا على اي حاجه. دونك كنحاولوا نسجو بيناتهم، والحمد لله في هاد جوج مسرحيات فاش كنشوفوا الجمهور كيفاش راه كيجيو كيقولوا لنا كيفاش حسوا بهاد المسرحيات، كنشوفوا بان يمكن نقول بان نجحنا الحمد لله في هاد الصيغه هادي. Bonjour et tout d'abord bienvenue à cet entretien de prise de contact chez I Think I Follow qui a comme devise l'humain comme première priorité. Alors avant de vous poser quelques questions, je me permets de jeter votre CV. Jetez un coup d'œil à votre CV. Oh. Oui, d'abord, que savez-vous de notre entreprise? Ah, rien, madame, je vous jure. Non. Calmez-vous et mettez-vous à l'aise, là. Allez, à l'aise. Alors. Universitaire. Première embauche. Premier emploi qui était après 2 mois. Oui. Vous avez été licencié? Oui, madame. Comment? Mention. Non, c'est pas compris. Non, on s'est pas compris. Mais en fait, c'est ça. On s'était pas compris dès le début. Comme je vous le disais, chez I Think I Follow, nous accordons une grande importance aux qualités humaines. Et c'est pourquoi j'aimerais que vous me donniez vos 3 principales qualités. Modeste, bienvenue, honnête. Modeste. Bienvenue, honnête. Bien quoi? Bienvenue, honnête. Honnête. Ah non, honnête. Sincèrement, j'aurais dû arrêter cet entretien tout à l'heure quand j'ai vu que votre lettre de motivation ressemble exactement à une autre lettre de motivation que j'ai vue ce matin. Et moi, je n'ai pas pu vous copier. Khedmouni, c'est une pièce de théâtre qui raconte l'histoire d'un jeune au chômage qui s'appelle Esdine, dont le manque d'expérience, la frustration, la naïveté vont semer d'embûches sa recherche d'emploi. Le récit de cette pièce de théâtre est le fruit d'un certain nombre de témoignages que nous avons recueillis auprès des jeunes marocains, des jeunes marocaines que nous accompagnons au niveau de EFE Maroc. Alors qu'est-ce que EFE Maroc? EFE Maroc est une association qui a été créée en 2008 et dont l'objectif est de dispenser un certain nombre de formations, qu'elles soient linguistiques, technique ou comportementale, afin d'accompagner ces jeunes chercheurs d'emploi vers une insertion réussie dans le marché du travail, dans le monde professionnel. Et ce récit, le récit de cette pièce de théâtre, est surtout l'occasion qui a été donnée aux jeunes de prendre la parole et de les inciter à prendre conscience que c'est leur état d'esprit qui fait la différence. Le stage intérim pré-embauche, c'est ça.
ديال ستاج تخدم فيه فامو. غنعطيك عام ديال البيريود ديستي وحنا نخلصوك فيه. غنعطيك عام ديال الانتيريم ولا بغيتي نعاودوه. غنعطيك كوفرتير ميديكال اوبليغاتوار اولي. غنعطيك 17760 ريال في الشهر. غنعطيك الحد في الصباح والحد في العشيه والعيد كبير والعيد صغير. غنعطيك شمشات عاشوراء. L'employabilité est un enjeu national. Il est fondamental que toutes les bonnes volontés puissent contribuer à cet enjeu parce qu'il en va de l'avenir de notre pays. Et passer des messages à travers l'humour, à travers la dérision, à travers le théâtre, à travers la parole en public qui est donnée aux jeunes est à notre sens un moyen alternatif de toucher des publics beaucoup plus larges et surtout beaucoup plus jeunes. كنظن بأنها وسيلة جيدة باش يدوزوا لي ميساج اي الحمد لله بوغ لانستون سا فونكسيون اي فوالا دونك وي سي فولونتير حنا بغينا فوالا ندوزوا لي ميساج بالهومور جو بونس كو فيزاي فريمون مي الوغ لا فريمون بوكو داتو اي نو نيزيترون با فو ريكونتاكتي سي باغ ان كونكور دي سيركونستانس نو افون بيزوان دو فو ما دوزتوش كومون هاد الكونكور هذا ما دوزتوش Le concours de circonstances. Ah, un des licences. Dommage. Vous avez remarqué que je peux te faire des malades ? Non. Bah, un des licences. Non. Non, ça va pas être possible. On y était presque. Non. Non. Dommage. Bon, j'imagine que vous avez envoyé d'autres candidatures quand même. Oui, madame. Où est-ce que vous avez postulé ? Où ? Mm-hmm. À ma chambre, je postule et... Non, ça c'est pas où, ça c'est d'où. D'où ma chambre. Écoutez, j'ai envie de vous dire, retournez-y et on vous contactera. Ah ben non, même pas. Vous n'avez pas mis votre adresse email sur votre CV. Vous voulez qu'on vous contacte, j'imagine. Oui, madame, oui. Alors il faut mettre l'adresse email sur le CV et tout ce qui va avec. Messi-66@gmail.com, le mot de passe classique comme ça, zéro. Vous n'avez pas d'autre adresse email. Ok, Messi-88@gmail.fr. C'est parfait, j'ai absolument tout ce qu'il me faut. Merci beaucoup, au revoir. Merci. Dans l'attente de la réponse favorable, veuillez agréer madame, monsieur, la salutation distincte. جديد الأدب مع ضيفة عندها مجموعة من المؤلفات في مجال الطبخ المغربي لكن هذه المرة كترجع بالرواية تحت عنوان لو ديسكور أمورو دي زيبيس هي فاطمة الحال. فاطمة الحال مرحبا بك في برنامجنا. الله يسلمك شكرا. مرحبا بك. Je dois avouer que votre livre est très épicé et au fil des pages, on a l'eau à la bouche et moi qui ne mange pas beaucoup, je pense que je vais l'adopter comme stimulant pour l'appétit. J'espère aussi pour connaître un peu l'histoire parce qu'il est fait pour la découverte de qui nous sommes. En fait, ce qu'on ne nous dit pas, c'est que rien n'appartient à personne. Beaucoup de produits viennent d'ailleurs. La plupart des techniques ancestrales, la plupart des produits viennent quand même par et à travers les arabo-musulmans. Alors là, je ne dis pas berbère, parce que je parle des Arabes du Moyen-Orient. Ils ont quand même apporté beaucoup, et notamment cette route des épices. Bon, après, le Maroc a joué un rôle fondamental, parce qu'on était sur la route des épices, et il a su mieux que personne utiliser ces épices. Mais celui qui dominait la route des épices dominait le monde. Donc c'est très important dans l'économie et dans la politique, bien sûr dans la culture aussi. Vous vous êtes rendu célèbre par des ouvrages sur la cuisine, mais cette fois on retrouve dans la catégorie littérature. Vous avez déjà publié un récit, Fille des frontières. Là, vous revenez
avec un roman. Mais finalement, la cuisine n'est pas loin. Déjà, vous annoncez la couleur dans le titre, le discours amoureux des épices. C'est un roman sur l'amour et la cuisine, ou bien c'est un roman sur l'amour de la cuisine? C'est un roman qui replace la cuisine dans la vie, parce qu'on... Est-ce qu'on peut vivre sans manger? Est-ce qu'on peut vivre sans le plaisir de manger? Non. Donc on peut... la cuisine, elle est partout. Elle est dans la diplomatie, elle est dans l'amour, elle est dans la lutte aussi, elle est dans le pouvoir, et elle est aussi dans l'économie. Parce que si on n'achète pas, si on ne consomme pas, l'économie s'écroule. Vous commencez votre livre avec une citation de Ibn Hazm, auteur du livre Le collier de la colombe, Tawq al-Hamama, un livre référence sur le thème de l'amour. Pourquoi sublime. Ce choix? Parce que justement, regardez, si à cette époque-là on parle d'amour aussi librement, pourquoi on ne parlerait pas d'amour maintenant? C'est quand même pour dire... L'islam, les musulmans, l'histoire nous a appris à, on a commencé à être les meilleurs dans tout, y compris dans un langage amoureux. D'où le discours amoureux aussi des épices. C'est pour dire que la langue arabe, la littérature arabe, c'est tellement beau. Alors qu'il y a des gens qui sont puristes, que ce soit dans la religion, etc., pourquoi pas? Moi, je respecte tout. À partir du moment où il laisse la diversité, où il laisse les jeunes choisir, où on leur donne aussi entre les mains tout ce qui a été écrit. Et c'est à eux de choisir. Ce qui me fait peut-être des fois mal, c'est qu'on réduise notre civilisation à juste une opinion ou un point de vue. Ce que j'aimerais, c'est cette comme au 11-12e siècle, dans cette période des Lumières. L'histoire du roman est intrigante, c'est l'histoire d'un homme qui vient vous voir, qui vient voir votre personnage, et il lui fait une demande assez troublante. Racontez-nous. Alors, donc à la fin d'une conférence, il ne vient pas me voir moi, mais il vient de voir la narratrice qui me ressemble, puisqu'elle s'appelle aussi Madame Hall, elle a un restaurant, trois enfants. Donc, il vient lui demander une composition d'épices unique pour la femme qu'il aime. Évidemment, il demande aussi de connaître les sciences et l'histoire. Alors, elle lui propose un voyage initiatique. Il se retrouve sur la route des épices. La Hollande, Venise, d'où la couverture. Le Maroc, bien entendu, qui a une très grande place dans ce roman. Et là, on découvre finalement que les tagliatelles viennent plutôt de la Mésopotamie, c'est-à-dire l'Irak, et non pas de Chine, comme Marco Polo le dit faussement. D'ailleurs, les grands historiens japonais remettent en cause cette hypothèse que les pâtes viennent de Chine, et ils remettent même son voyage en Chine en cause en disant qu'il y a trop de contradictions dans son récit. Donc, vous vous lancez dans un voyage initiatique à la recherche de ce dosage d'épices et à la découverte des secrets de la cuisine marocaine. Et vous dites, il n'y a pas une cuisine marocaine, mais des cuisines marocaines. Nous avons d'abord la cuisine berbère. On a la cuisine arabo-musulmane. On a la cuisine juive. Mais on a aussi les traces de la cuisine française et bien sûr ottomane. Mais contrairement à certains qui disent elle n'existe pas, la cuisine juive et la cuisine marocaine, elle est la même. Non, on a deux cuisines différentes, très riches. Ce qui est très beau dans la cuisine musulmane et la cuisine juive, c'est qu'il y a des plats qui ont voyagé d'une communauté à l'autre, interprétée différemment des fois. Par contre, il y a des plats, des pains, des pâtisseries qui sont restés propres à l'une ou à l'autre. C'est comme si ils se sont dit, on est ensemble, on vit dans notre pays, mais on n'est pas obligé de s'assimiler, on n'est pas obligé de ressembler à l'autre pour être aimé. Ils s'aimaient tout en gardant leurs différences. Et ça, j'aime beaucoup cette spécificité qui est unique au monde et qui est marocaine. Elles se complètent, ce sont des cuisines qui se complètent. Tout à fait, et qui nous démontrent que les deux communautés se respectent. Vous apportez une précision dans votre livre en disant
Si toutes les cuisines méritent de l'intérêt, aucune n'est pure. Quelles sont les cultures ou les civilisations qui ont influencé la cuisine marocaine ? Alors, toutes les cuisines du monde, effectivement, ne sont pas pures. Tout vient d'ailleurs. Le Maroc a su prendre et donner. On a eu, évidemment, comme tous les pays, quelques techniques ancestrales berbères. Mais beaucoup de choses viennent d'ailleurs. Vous savez, les gens pensent que, par exemple, les bréouates, c'est marocain. On a même ceux qui disent les bréouates, c'est de Fès. Mais non, les bréouates, si on regarde l'Inde, ils ont les samosas. C'est exactement le même pliage. Ils l'interprètent différemment. On a les bouraks de l'Empire ottoman, donc de la Turquie. L'aubergine, à Oujda, on l'appelle encore Albrania, ça veut dire l'étrangère, qui vient de l'Inde. Les épices, alors je ne vous dis pas, la tomate, les pommes de terre, et ça, c'est magnifique, ça veut dire que l'autre, qui n'est pas moi, il peut m'apprendre des choses. Et si je veux le dire, c'est pas pour frimer, pour dire oui, les Arabes ont tout apporté. Non, c'est juste pour dire, il y a eu cette grande civilisation. Moi, ce qui me chagrine, c'est qu'on parle souvent de violence et on ne parle pas du tout de l'Orient, l'apport de l'Orient en Occident. Et les épices ont joué donc ce rôle fondamentale, puisqu'on a une épice qui s'appelle la noix de muscade, le gouza en arabe, qui a changé le cours de l'histoire humaine, parce que la noix de muscade était très très chère. Tous les épices étaient très chères. Les épices n'étaient pas destinées pour la cuisine. Les épices étaient destinées pour la pharmacopée. C'était pour se guérir, c'était pour la médecine de l'époque. Par la suite, c'était pour les parfums et enfin pour la cuisine. Seulement, il y a un docteur anglais qui a découvert que la noix de muscade pouvait guérir la peste. En l'an 1000, l'Occident et particulièrement l'Europe était ravagée par la peste. Un tiers de la population est décimée par la peste. Et l'Occident, donc l'Europe à cette époque, l'Europe était endormie. Toutes les sciences, les mathématiques, la médecine venaient d'Orient. L'élégance, les routes maritimes et terrestres, les cartes géographiques, tout venait des Arabes du Moyen-Orient. Cette route terrestre passait par le Maroc. La noix de muscade, une poignée de noix de muscade s'échangeait contre de l'or. Et donc voilà que les Anglais sont partis à la conquête de cette route qui nous emmenait où? Et là, Jazour al-Muluk, les îles Moluques en Indonésie. Les Anglais n'ont pas fait grand-chose. Ils étaient mi-figues, mi-raisins. Les Portugais, c'était une guerre terrible. Et enfin, les Hollandais. Et toute la suprématie, la richesse hollandaise et maritime et militaire a été construite sur le commerce de la noix de muscade. Venise, cette ville que nous adorons, tout vient du commerce des épices. Et donc, un rapport avec ce monde arabe, qu'il faut redécouvrir. Mais ce monde arabe est endormi. Actuellement, ma colère, c'est on a tout apporté, ou presque. Ça ne veut pas dire qu'on a tout inventé, mais on a tout apporté. Mais si on a tout apporté, ou ils ont tout apporté, pourquoi maintenant on n'est que consommateur? Pourquoi on ne travaille pas? Si je le dis, je le fais, c'est parce que j'ai envie que ça soit utile pour la nouvelle génération. À travers cette histoire entre cet homme et cette femme, on passe de révélation en révélation. Il y a une intrigue, il y a une grande intrigue. Oui, et une fin inattendue aussi. Oui, qu'on ne dévoilera pas. Non, on ne va pas la dévoiler. On passe de révélation en révélation, comme par exemple par rapport aux pâtes. Le personnage principal du roman dit « La cuisine, c'est aussi de l'histoire et de la géographie ». Bien sûr, c'est de l'histoire, c'est de la géographie, c'est de la politique, c'est de l'économie, c'est du culturel, et c'est du social. Il y a un personnage important dans le roman. Il y a celui de votre mère et votre célèbre restaurant parisien porte son nom. Est-ce que c'est elle qui vous a transmis cette passion pour la cuisine ?
Oui, ma mère m'a transmis cette passion tout en me faisant pas confiance parce que moi j'allais à l'école, au collège, donc je travaillais bien et pour elle je n'allais jamais être une bonne cuisinière. Mais tout de suite j'ai compris que ce qui m'intéresse dans la cuisine, c'est aussi l'histoire autour. Et je vous assure qu'on a, de moins en moins, on a encore quelques vieilles personnes, où c'est franchement des historiennes, à leur manière. Quand elles préparent un plat, elles me racontent comment elle a appris ça. Il y avait une cuisine pour séduire, une cuisine de colère. Il y a tellement d'expressions dans cette cuisine, particulièrement au Maroc, que je trouve des fois dommage que ce qui intéresse des fois les jeunes, c'est devenir chef avec une toque et dire je suis chef, que de s'intéresser à leur patrimoine et d'écouter un petit peu les anciens qui vont leur raconter des choses beaucoup plus intéressantes qu'une toque sur la tête. Parce qu'il faut d'abord apprendre à être cuisinier avant d'être chef. Et vous, Fatima Hall, quelle est votre épice préférée? Ah, la noix de muscade est quand même m'intéresse énormément. Le seul arbre au monde qui donne deux épices à la fois, c'est le muscadier. En Andalousie, d'ailleurs son origine, donc c'est l'Andalousie, il y a cet arbre qui est magnifique et très beau et qui donne le gouza, la noix de muscade, et qui est protégé par une autre épice, comme de la dentelle. Et j'aurais pu parler de frères et sœurs, mais j'ai parlé d'amants, parce que j'ai trouvé que c'était plus beau, plus intéressant. Et ces deux épices, à la fois qui viennent du même arbre, ont deux aspects différents, et deux parfums, et deux goûts différents. C'est quand même quelque chose d'incroyable. Le roman a quelques mois d'existence seulement, mais il commence déjà à rafler des prix, oui, n'est-ce pas? Alors, ce livre qui est sorti le 4 novembre, donc il a à peine deux mois et demi, même pas, il vient d'avoir le prix de la littérature culinaire en France, sachant qu'en France, il y a quand même un nombre incroyable de livres culinaires écrits par des historiens, des ethnologues, etc. Donc ça me fait très plaisir. Mais ce qui me fait encore plus plaisir, c'est les retours. Les gens qui le lisent, il y a ceux qui sont fiers parce que ça leur donne quand même confiance en eux. Il y a ceux qui me disent « on a appris beaucoup ». Il y a ceux qui me disent « tu nous a donné envie de voyager, d'aller au Maroc, en Italie, d'aller au Moyen-Orient, en Asie. On a envie de redécouvrir cette histoire ». Et il y a ceux qui me disent « moi franchement l'histoire, d'ailleurs un grand monsieur dont je dirais pas le nom au Maroc, il me dit « moi l'histoire des épices, tu sais, c'est pas mon truc, mais l'histoire d'amour, je l'ai adoré ». C'est vrai que c'est un livre magnifique. Il est épuisé d'ailleurs à Casablanca. Donc il y a quand même un succès, très, très beau succès. C'est vrai que c'est un livre magnifique avec un style aéré, simple et qui se lit d'une traite. Et donc votre prochain livre, ça sera aussi un roman? J'ai très envie de continuer la suite. On l'attend avec impatience. Fatima Hall, Shukran, merci d'avoir répondu à notre invitation. Merci دائماً مع جديد الإصدارات هذه المرة مع دراسة للباحث إدريس كثير عنوانها بديع الجمال الإنساني كيحاول المفكر عبر صفحاتها الإجابة على مجموعة من الأسئلة حول الإبداع والجمالية ووضع الإنسان في قلب هذه المعادلة. إذا انتبهتي في التراث العربي القديم صناعة عنوان الكتاب كانت متميزة بحيث أن الكاتب يعمل على أن يقدم عناوين مسجوعة مضبوطة مربوطة ولنا في كتاب الكواكبي ولنا في كتاب الطهطاوي ولنا في كتب متعددة مثل هذه العناوين ذات الطبع المسجوع الشعري الذي يحدد موسيقى خاصة. كان هاجسي أن أتحدث عن ثلاث مفاهيم أساسية. الأولى هي الإبداع والبديع، الثانية هي الجمال، والثالثة هي الإنسان. فلما حاولت أن أبحث عن ما الذي يمكن أن يجمع، لاحظت أن بديع الزمان الهمداني هو الذي يتكون على البديع وهو أمر يهمني. ثم غيرت قليلا
بالزمان بالجمال والإنسان فأصبح العنوان هو بديع الجمال الإنساني. هذه المفاهيم الثلاث، الإبداع والجمال والإنسان، هي محور الكتاب. كان هاجسي كل هاجسي أن أركز على الجانب الإبداعي في الجمال، وهذا الجمال يبدعه الإنسان. أولا، هو كتاب ينقسم إلى قسمين. قسمه الأول هو مجموعة ترجمات، ترجمات اخترتها من أكبر ممثلي الاستيتيك على المستوى الأوروبي، الفرنسي بالخصوص، بودلير مثلا، لوك فيري، سبونفيل، ميشيل أونفري. وبالتالي كانت هذه الخلفية المرتبطة بالترجمة كأنها فرشة نظرية تساعدني على امتلاك أدوات وتصورات وتاريخ مرتبط بالمفاهيم الاستيتيقية التي سأحتاجها في مقاربة أعمال لفنانين مغاربة. من بين الفنانين، وهذا الجزء الثاني، المغاربة الذين قاربت أعمالهم، محمد كريش، وكذلك الأمر بالنسبة لصلادي. إلى يومنا هذا كل الفنانين بعظمتهم، بيكاسو، كاندينسكي، لن نلصق بهم صفة في حياتهم، ولكن بعد مماتهم تظهر عبقريتهم. استيتيقا في تشكيلية صديق في التراث العربي، إن رجعتم ستلاحظون أن صناعة عنوان الكتب كانت عميقة. سأطلب مساعدة من صديقي يذكرني بكتاب الكواكب، كتابي بديع الجمال الإنساني، مش وجد؟ قال لي هو وجد. قلت له يمكن لك تضيف فيه واحد الإهداء؟ قال لي إيه. قلت له غادي تدير إلى جوردي بين قوسين محسن العدلاني صداقة لا تنتهي، وكان كذلك. أشكرك وأتمنى أن تنشر هذه المداخلة حتى تتميم كرمك علي مضاعفا. ركز كل الفلاسفة والاستيتيقيون والجماليون على قيمة الجمال وعلى أهميتها، هل هي ذاتية، هل هي موضوعية، هل هي فطرية، هل تكتسب إلى آخره، وتم نسيان القبح والقبيح، والحال أنه ملازم للجميل، ذلك أننا ننتصر للجمال حين نقضي على القبح. أما إذا بقينا في إطار الجمال وبطريقة فجة فسنصدر قبحا، وهذا ما حصل. ففي مدننا، في كل مدن، في الدار البيضاء مثلا، تجد أزقة، تجد عمارات، تجد أمكنة جميلة جدا، ولكن بجوارها هناك ما هو قبيح ويفسدها. لماذا؟ لأن المستوى المطلوب، لا أقول المستوى الثقافي، وإنما المستوى المتوفر للإنسانية، وحين أقول الإنسانية أقول للشعب، لكل الناس، لم يرقى بعد إلى مستوى إدراك ما هي قيمة الجمال. فبالتالي كلما كانت ثقافتنا ترفع وتعلي من قيمة الجمال، كلما تخلينا وتجاوزنا القبحة، سواء في لباسنا أو في سلوكنا أو في كلامنا أو في نظرتنا أو في بناء مدننا. الجزء الأول ترجمة نظرية. نساليو العدد بالضحك مع أفريك دوغير. بعد نجاح الدورة الأولى كيرجع المهرجان بالجديد، أسماء جديدة وسكتشات جديدة ومحطات جديدة. فبالإضافة للمغرب، تنقل المهرجان للسنغال ومالي والكوت ديفوار. حضرنا للمحطة الرباطية وتلاقينا مع منظم المهرجان والاس، بالإضافة لثلاثة ديال الفكاهيين رضوان بوغرابة وزهير البوزيدي وأموتاتي. اخويا السلام عليكم. وعليكم السلام. بونجور. بونسوار. ميرسي. Je peux avoir 4 pizzas un fromage. 4 pizzas un fromage. Ouais, c'est mieux qu'une pizza 4 fromages.
Oui, tout à fait. Sauf qu'ici, on ne vend pas à manger, monsieur. On est un restaurant. Mais justement, vous êtes un restaurant, vous faites à manger. Ah ben non, nous, on n'est pas un restaurant qui fait à manger. Vous faites quoi, alors? Ah, nous, on fait le thé marocain, parce que ça s'appelle l'hospitalité marocaine. Super joli, hein. On est à Rabat. Ceux qui n'ont pas applaudi sont des rabat-joie. Ah, je suis en forme. J'adore cette vanne. J'adore. Cette vanne, j'adore. Je vais la répéter. Tu sais ce qu'on fait ici, frérot? Vous faites quoi? Ici, on vend le rire. Et même on l'offre des fois. D'accord. Je fais quoi alors, moi? Ben, c'est très simple. T'as un micro, t'as une scène, t'as un public. Éclate-toi. Ok, le public marocain en général, il est extraordinaire. Faut pas l'écouter, c'est un menteur. Voilà. Tout ce qu'il raconte, c'est du bluff. Redouane moi, je le connais très bien, je l'ai côtoyé, voilà. Et tout ce qu'il raconte, c'est du bluff. Voilà, merci. 99%. On avait bien commencé en plus, c'était bien. Et il est arrivé. Une artiste de talent. Exactement. Qui s'appelle Tatiana Amutati. Voilà, elle est ensemble. Bien ensemble. Voilà. C'est rien. On dirait les Black Eyed Peas. Amutati. Tu vois, Amutati. Voilà, c'est la touche féminine de cette soirée. Il y en a une autre, il y a avec Clémentine. Il y a Clémentine, mais elle est moins féminine que. Il veut me faire noircir, mais c'est déjà fait. Voilà. Alors, ce festival itinérant s'appelle Afrique du Rire. Est-ce qu'il y a un humour africain? Quelles sont les spécificités de cet humour, à votre avis? En fait, je t'en prie, tu le réponds. C'est un humour qui voyage très bien, l'humour africain. C'est un humour international, c'est un humour sans frontières. On a essayé de fédérer tout ça en Afrique. Bon, si ça va trop vite, tu me le dis, on s'adapte. C'est bien, en fait. C'est on a pris les trois points et j'imagine. Vas-y, on te laisse en fonction. Le mec, c'est sur les trois points. C'est les trois points. On a eu beaucoup de matchs à l'extérieur et ce soir, on est à domicile, on est au Maroc. Exactement. Ouais, c'est le Maghreb. Non, c'est un super festival. Il y a un humour africain. C'est l'humour qui est l'humour de nos origines. C'est l'humour, mais c'est un humour, comme il disait, qui se véhicule partout dans le monde entier, que les gens comprennent. C'est exactement ça. C'est un humour que tout le monde peut comprendre. C'est un humour international. Il n'y a pas que un humour africain dans le sens propre du terme, c'est un humour international, on rigole des mêmes choses, voilà. Il y a les accents, il y a les trucs, mais nous on essaie de parler de ce qu'on vit en fait. Moi je pense que les femmes, vous n'êtes pas l'égal de l'homme. Vous êtes plus fortes que nous les femmes. Eh les filles, avec une phrase vous pouvez nous mettre par terre. Cette phrase c'est « Je te quitte oh. ». Cette phrase, elle est pire que « Non, désolé, monsieur, le buffet, il n'est pas à volonté. » Et quand vous nous quittez, les filles, j'ai un secret à vous dire. Nous, on pleure. Mais on pleure pas avec des petites larmes. On pleure avec du bruit. On pleure en tunisien. J'adore. Moi, on n'arrête pas de me dire « Wahid, c'est quoi ton genre de fille ?» Moi, elle respire. Le reste, quoi ? Elle a un pouls ? Alhamdoulilah, ça va, donne. Même à la dépouille, je prends, il n'y a pas de problème. On rit de tout, on rit avec, on rit pas contre. On rit pas contre. Et voilà, c'est cool d'être au milieu d'un Algérien, d'être de... Un Finlandais, Marocain. Un fermier. Voilà. Voilà, donc... Ça fait plaisir. Mais on est content que ce soit l'Afrique du rire, parce que voilà, pour une fois, et toute l'Afrique est réunie. Au-delà de ça, c'est plus que l'Afrique du rire, c'est l'union du rire, le rassemblement du rire, le rassemblement africain du rire. C'est ça qui est bien, c'est qu'il y a toutes les origines sur scène. Tout le monde se fait rire, tu vois. Tout le monde rigole des autres blagues, des autres, de l'humour des autres, de l'humeur des autres. Tout le monde vole. Voilà, surtout lui. On se déteste tous, c'est la vérité, mon cher. Amutati qui fait rire tout le monde. Amutati, mesdames et messieurs. Je vais prendre selfie avec toi et aller chercher mon téléphone. Wouh, Maroc, Amutati est là. Débat. Est-ce qu'il y a des couples mixtes dans la salle par hasard? Ah, vous connaissez mon problème. Mon mari François, on l'appelle François le Français. Il est de l'Est de la France. Le jour où il m'a rencontré en Côte d'Ivoire, il m'a posé une petite question. Mais je n'ai pas bien compris la question là. Il m'a dit, c'est quoi tes loisirs?
Moi, j'aime la marche, la marche à pied. J'ai besoin de quelqu'un avec qui partager ça. J'ai dit, oh, chérie Coco, il n'y a pas de problème. De toute façon, quand j'étais plus jeune, en Côte d'Ivoire, je marchais des kilomètres pour aller à l'école ou même pour aller puiser de l'eau. Donc, j'ai dit, il n'y a pas de problème. Zegba, je ne savais pas de quelle qualité de marche François, il me parlait. François me parlait de la randonnée, madame, monsieur. Tu marches des heures et des heures et des heures et des heures. Mais pourquoi? C'est tout un parcours d'une nana qui marche de Côte d'Ivoire jusqu'à Paris pour rejoindre son bien-aimé. Et son bien-aimé veut lui faire forcément comprendre sa culture. Et il dit, voilà, Jean-Jacques Rousseau a écrit Pygmalion. Je m'en fous de Jean-Jacques Rousseau. Il est mort parce qu'il était tous les jours dans la forêt. Et après, il ose me dire, tu connais rien, vous les Africains, vous avez aucune culture. Et là, je cite tous les grands Africains qui ont existé. Je parle de Taha Ben Jelloum. Je parle de Patrice Lumumba. Et les Africains sont contents. Et moi aussi. Je suis Marseillais, je suis né à Marseille. Et je parle un peu de mon parcours initiatique, comment je suis parti de Marseille pour Paris. Je vis à Londres, je suis allé aux États-Unis, je raconte un peu toute ma vie à travers des blagues. Et pareil, c'est international, ça touche tout le monde, ça touche tout public. Il y a plusieurs thèmes qui sont le mariage, le cinéma, le voyage, la musique. Et j'essaie d'imbriquer tout ça à partir d'un fil conducteur qui est moi-même. Mesdames et messieurs, on ne pouvait pas faire un festival africain de l'humour sans penser à nos frérots, les Algériens. Est-ce qu'il y a des Algériens ce soir? On est des frères, mesdames et messieurs. Je vous demande de faire du bruit pour mon frérot, Redouane Bougueraba. Bonsoir, un maximum de bruit s'il vous plaît pour Wallah, s'il vous plaît, vraiment. Je lui dis, je viens de Marseille. Elle m'a dit, tu es algérien. Je lui dis, oui, si tu veux, c'est pareil. Je m'appelle Redouane Bougueraba, je viens de Marseille, je suis né à Marseille. Ça vous parle, Marseille? Je suis acteur, comédien, j'ai tenté ma chance, j'ai fait le casting pour une série qui passe tous les soirs sur France 3, 20h. Plus belle la vie, vous connaissez Plus belle la vie? J'ai fait le casting. On m'a pas pris. Pour deux raisons. La première, c'est que j'avais l'accent marseillais. Plus belle la vie, c'est la seule série au monde qui se passe à Marseille. Et ils ont pas l'accent, ils ont l'accent parisien. Tu regardes l'épisode, l'acteur principal, il parle. Salut Frémont, tu vas bien? Oh les bâtards. Il y a un seul mec dans Plus belle la vie qui a l'accent marseillais, c'est le mec du bar, Roland. Et j'ai parlé avec lui, j'ai fait, Roland, je t'ai jamais vu à Marseille, tu viens de quel quartier? Il m'a répondu, fais pas chauffer, je viens de Perpignan. Je fais, oh l'enfoiré. Deuxième raison pourquoi on m'a pas pris à Plus belle la vie, c'est que je savais jouer la comédie. C'est éliminatoire, je jouais trop bien. Vous avez déjà vu l'épisode de Plus belle la vie? Ils savent pas jouer. Moi, j'ai essayé, j'ai regardé l'épisode 2428. Le jeune homme arrive en Vespa, flambant neuf, dans le quartier le plus chaud de Marseille. Il met le scooter sur béquille. Il laisse ses clés sur le contact. Il monte au deuxième étage. Il tape des bises et personne ne lui vole son scooter. Si on peut apporter de la joie aux gens en les faisant rire et leur faire oublier leurs problèmes. Et je pense que c'est les gens qui ont moins d'argent, qui ont beaucoup plus besoin de rire. Et qui rigole plus. Qui rigole plus. Ah oui, ah, c'est vrai. Moi, c'est ce que je fais sur scène, en fait. Je parle de tous mes malheurs en rigolant. Et pour dire aux gens que, alhamdoulilah, tout va bien. On a eu des malheurs, on a eu des soucis. Là. Peut-être qu'il y en a, ils pensent que la vie n'est pas belle, tout ça. Au contraire, la vie est belle, peu importe. Il est préférable de rigoler plutôt que de se lamenter sur son sort. Voilà, comme disait bien Paul, je me presse de rire, de peur d'être obligé d'en pleurer. Exactement, voilà. C'est une belle conclusion. Voilà, ça va, elle a conclu. Il y en a qui sont allés à l'école. Voilà, merci, ça fait plaisir. C'est mon anniversaire de mariage. C'était hier. C'était avant-hier. Ça va, tu vas bien? On va vous laisser avec Ola. Non, pourquoi? On reste tous ensemble. Non. Bien sûr. Allez. Maya, le modir dial Afrique du rire, ou l'initiateur dial had Mehrajan hada Wallace. Bonsoir. Salut, comment vas-tu, bébé? Ça va, alhamdoulilah. Ça fait plaisir de te revoir après un an. Tu n'as pas bougé. Deuxième quatrième de Merajan. Exactement. Merajan, il est dans la deuxième Diallo. Vous revenez de Marrakech. Vous étiez avant en Côte d'Ivoire. Ça a été ces deux premières étapes de cette exceptionnel, expédition. Exceptionnel. C'était deux dates à guichet fermé. Abidjan, on a refusé du monde même. Rabat, ce soir, c'est presque plein. Et Casa, demain, c'est
pratiquement plein aussi, je crois. C'est un beau démarrage de festival, je trouve, et on est très très contents. Il y a aussi Bamako. Exactement. Alors après, on va faire un petit 5 jours de pause quand même, Béchir Tiahounès. Et ensuite, on a Bamako le 29, Inch'Allah, et Dakar le 31. Super. Donc, Afrique du Rire, c'est un festival itinérant. Lorsque vous avez eu l'idée de lancer cet événement, quelle a été l'idée derrière ce festival ? Unir l'Afrique, vraiment. D'ailleurs, le slogan cette année, c'est « Unir pour le rire ». Unir l'Afrique, unir les gens autour du rire, unir sur scène des artistes africains et unir surtout sur scène des artistes africains venus de générations différentes. Et c'est ça qui est exceptionnel. On a plusieurs générations sur scène. On a nos prédécesseurs, ceux qui nous ont bercés pendant notre enfance et qui sont toujours d'actualité. Et puis, nous, avec eux, à leur côté. Et on fait ces pas-là ensemble. Et c'est ça qui est extraordinaire, au final. C'est pour dire que l'Afrique est une grande famille. Les Camerounais, c'est les seuls êtres humains au monde, mesdames et messieurs. Tu peux être en train de faire un spectacle au Cameroun, le mec, il parle avec toi et il trouve ça normal. J'étais en train de faire un show à Douala, il y a un gars qui s'est levé de sa chaise, il m'a dit « Voilà, tu as raison !» J'ai moi-même vécu la même situation, d'ailleurs je vais vous raconter. Je dis « Mon ami, à quoi ? Tu fais quoi ? C'est mon spectacle !» Assieds-toi, frère. Ils sont fous. Même avec la télé, ils parlent, les Camerounais, mesdames et messieurs. On est allé regarder le Titanic, ma femme et moi, au moment où Leonardo DiCaprio, il allait monter dans le bateau. Il y a une femme qui s'est levée, elle lui a dit « Leonardo, descends !» J'ai regardé le film là hier, hein. Le bateau va couler, tu vas mourir. Ils sont extraordinaires. C'est ça l'Afrique, mesdames et messieurs. C'est ça la chaleur de l'Afrique. Est-ce qu'il existe un humour africain ? Il existe un humour tout court. Les gens sont contents de rire en général. Donc, que ce soit un humour africain, que ce soit un humour français, chinois. À partir du moment où c'est un humour qui est compris par tous, je pense que de toute façon, l'humour est une langue universelle que tout le monde peut comprendre. Après, oui, il peut exister un humour africain si je viens vous parler que de l'Afrique. Et vous faire rire de l'Afrique, alors à ce moment-là, on peut appeler ça un humour africain. Mais la preuve en est que, sur scène, c'est vrai que ce sont tous des Africains, mais pour beaucoup, ils sont aussi biculturels. C'est-à-dire qu'ils ont la double nationalité, que ce soit des Ivoiriens qui vivent en France, ou des Marocains qui vivent au Canada, ou des Marocains qui vivent en Côte d'Ivoire, ou des Algériens qui vivent en France. Ces gens-là ont la biculturalité et on se rend compte après que effectivement l'humour peut être universel et que il n'y a pas réellement un langage codé dans l'humour. C'est universel, je trouve. Les enfants, ils passent tout le temps à l'école à dessiner. Ils vont à l'école, c'est pour dessiner. Ils dessinent tout le temps. Tout le temps, tu vas à 16h chercher un enfant à l'école, ils dessinent. Tous. Ils dessinent leur dessin vilain, tu peux rien dire. Tu achètes des feuilles pour ton imprimante. Le jour où tu veux imprimer un papier important, il reste une feuille. L'enfant dessiné derrière. Il dessine toujours papa, maman. Quand il dessine papa, maman, c'est toujours maman qui est jolie. Des belles robes. Qui a des fleurs dans les cheveux. Bien colorées. Quand il colorie, maman, il ne déborde pas. Quand il dessine papa, on dirait triangle. Il colorie, il déborde. Le continent africain souffre de pas mal de problèmes, pas mal de malheurs, de maux. Est-ce que c'est salutaire aussi d'en rire, comme dit le proverbe marocain « Ktart l'hem kaddahak » C'est aussi une solution de rire de ça? Bien sûr, parce qu'au final, ça dénonce. On n'en est pas conscient tout de suite, mais ça dénonce. Vous savez, je vais vous expliquer, quand les gens viennent à un spectacle et qu'ils regardent un spectacle d'humour et qu'ils voient des humoristes se succéder les uns après les autres sur scène, et qui rigolent, ils rigolent, ils rigolent. Au début, ils sont contents parce qu'ils rigolent. Et ensuite, ils se lèvent et ils rentrent chez eux. Et quand ils sont chez eux le soir et qu'ils sont au lit, eh ben, il y a beaucoup de choses qui reviennent dans la tête. Et ils commencent à se dire, oh, au final, ces mecs-là, ils nous ont fait rire. Mais ils nous ont pas que fait rire. Ils viennent de nous dire des choses qui sont tellement vraies. Et il serait peut-être temps qu'on ouvre les yeux sur notre continent parce que l'Afrique, c'est notre maison, comme l'a dit Sa Majesté Lorenzo. L'Afrique est notre maison. Et personne ne viendra changer notre maison à notre place. C'est nous, les Africains, qui allons nous lever et nous battre pour changer des choses. Et je pense que le message y passe plutôt bien.
Magnifique, merci. Ouais, longue vie à Afrique du Rire. Ouais, oui. وصلنا للنهاية ديال هذا العدد اللي قدمناه لكم مدينة الصويرة. حلقات تقدروا تعاودوا تشوفوها على موقع القناة الثانية، على الصفحة الرسمية ديال برنامجنا على الفيسبوك وعلى الابليكاسيون ماي دوزيام. كنتمنى لكم أمسية سعيدة على القناة الثانية. تصبحوا على خير.